ég með hvítan silki slopp í kassu upp í stiga og hann lyktar eins og þú. Ég gæti haft hann til þegar þú ert tilbúin að kíkja við og hitta mig. Lykillinn er undir mottunni en það kemur ekki nokkrum við, bara þú og ég og sloppur. Gætum hort á mig í tölvunni upp í sófa undir teppi. Ég á stuttbuxum, þú í hvíta sloppnum. Thank you.